Мы создали спортивный клуб «Алтын Тамга». Ну, мы создали это в прошлом году. И вот такой первый турнир, который начинаем после вот этих карантинов, э, посвященный Амитхан Султану, нашему герою Советского Союза, летчику-испытателю. И в дальнейшем все спортивные мероприятия будут проходить под эгидой спортивного клуба. İçki rayondan keldik. Bunda biz keldik bugün eki komanda ketirdik Qırım boylunı. Bizim rayonımız pek atik rayon, onıñ içün biz iştirak etmege pek sevemiz öyle şeyleri. Adları da onıñ pek atik. Birisiniñ adı Temel. Temel, o, bilseñiz, o, fundament demek. A ekincisi Ateş. Onıñ içün biz milliy futbolcılarımız rayonda pek çoq. Onıñ içün biz milletimizli iştiraklar da pek çoq. Onıñ içün biz arda qalmayıq dep, eki komandanı bunda bugün çalışmağa, oynamağa bunda keldigimiz oldı, oldı. Men teşkilâtçı, Orqapı rayonınıñ komandasınıñ teşkilâtçısı. Biz on yıldan berli, onuncı senesinden berli bütün turnirlerde iştirak etemiz. Bir qaç yıl olmaz edi böyle turnirler. Bu sefer bekler edik, keldik. Vot, qış zamanında böyle mini-futbol oluy, beş oyuncı çıqay ploşçadkaya. Bugün altı komanda yerine dört komanda oldı kelmeye, no olar episi eñ büyük ambitsiyaları olan komandalar, eñ quvetli komandalar. Честно говоря, это впервые меня пригласили. Как бы я сам любитель э, поиграть в футбол, и ребята предложили, сказали, если есть желание принять участие в таком турнире, почему бы нет, спорт это сила, и почему бы нет, почему бы не принять бы участие в таком прекрасном турнире. Bölen evelden de turnir keçe edi, biz iştirak ete edik. Canköy taqımından, yani Canköy şeerini biz taqdim etemiz. Ve birinci sefer degil, endi tecribemiz bar bu kibi merasimlerde. Biz şimdi Krasnoperekop taqımınen oynadıq ve yeñdik.